Capitulum 12. Anno 302 ab urbe condita imperium consulare cessavit, et pro duobus consulibus 10 facti sunt, qui summam potestatem haberent, decemviri nominati. Sed cum primo anno bene egissent, secundo unus ex iis, Appius Claudius, virginii cuiusdam, qui honestis iam stipendiis contra Latinos in monte Algido militaret, filiam virginem corrumpere voluit. Quam pater occidit, ne stuprum a decemviro sustineret, et regressus ad milites movit tumultum. Sublata est decemviris potestas, ipsique damnati sunt.